Sælir nemendur, í dag ætla ég aðeins að segja ykkur frá reiknivirkjum. Við notum þá mjög mikið því að við erum oftast að láta forritið reikna eitthvað fyrir okkur. Taka eitthvað inn, eitthvað gildi, nota þessi gildi, reikna og skila eitthvað niðurstöðu tilbaka. Hérna er ég búinn að búa til 3 breytur. Int tala 1 hefur gildi 20, int tala 2 hefur gildi 10 og int niðurstaða hefur ekkert, er bara með gildi 0. Þegar við keyrum þetta upp þá byrjum við að segja innihaldið í breytunum með þetta. Svo kemur hérna ein ný lína. Kemur niðurstaða, samansemmerkið tala 1 pluss tala 2. Hvað gerir þessi lína? Jú, hún tekur innihaldið í breytunni tala 1 og leggur saman við innihaldið í breytunni tala 2. Og í þessu tilfelli er það þá 20 pluss 10. Og birti síðan hérna niðurstöðuna út. Svo kemur hérna aftur niðurstaða, samansemmerkið tala 1 mínus tala 2. Hvað gerir þetta? Jú, hún tekur þá innihaldið í breytunni tala 1 sem er 20 mínus innihaldið í breytunni tala 2 sem er 10 og skilar út 20 mínus 10 sem er 10. Og skrifar þá nýtt gildi hérna niðurstaða í breytuna niðurstaða og skrifa það út hér. Skulum aðeins kíkja á þetta, ítum á F5. Getum við gert hérna og loka þessum hérna skemmtilega glugga. Við höfum þetta svona. Þannig við hérna sjáum breytan tala 1 hefur gildi 20, breytan tala 2 hefur gildi 10, summa þessara talna er 30, það passar, 20 pluss 10 eru 30, mismunur þessara talna er 10. Við fengum það með þessum hérna, þessu línu hérna sem notar reiknivirkjan mínus. Hérna notum við reiknivirkjan deilingu og gerum þá 20 deilt með 10 sem gefur okkur 2. Hérna sjáum við líka að ég er alltaf að reikna í sér línu. Stundum sjáum við kannski dæmi það er verið að reikna á sama stað og við erum að skeita saman strengjum og harðkóðum texta. Mér finnst það ekki góð vinnuregla, en ef þið viljið gera þannig þá ætla ég ekki að banna ykkur það. Það er betra fyrir ykkur seinna með að sjá alltaf hvar þið eru reikna hverju sinni. Annars getið lent í vandræðum með sviga og slíkt. Ég skulle nú pröfa hérna samt að breyta gildunum. Hérna í lokum þessum hérna glugga. Pröfum hérna að hafa bara 30 og höfum hérna 50. Og kannski verður betra að hafa þetta svona. Og þá sjáum við hérna að summan er 80, það passar. 30 pluss 50 er 80, mismunur er mínus 20, það passar. 30 mínus 50 er mínus 20, en svo sjáum við hérna niðurstaða deilingan er 0. Þetta lærum við meir seinna þegar við fyrir að læra heiltölu deilingu. Því að ef við erum með int breytu þá skilur hann okkur alltaf gildinu 0 í deilingu. Og við notum þetta mjög mikið seinna meir í áfangunum. Þannig ef við vildum fá, og alltaf ef að talan sem við deilum með er 0, eitthvað þá verður hún 0. Þetta er heil tala. Við erum ekki að rúna, getum ekki sýnt heldur kommur eins og við verðum með doppelbreytu. Því hún náttúrulega er kommutölu, geymir kommutölu. Endilega pröfið aðeins með þetta, að breyta tölunum, bætið við að taka inn frá notendatölur, vinna með þær og slíkt.
aðeins að fá tilfinningu fyrir þessu. Takk fyrir tímann í dag.